Pini phai kunia chekloni phai Khre bhomtarni ada por phai kep a por pen lakhain ko rapli diopani constituency ke parlo Rongtharve Baptist Church mate kardo ma hemalong ningarong pen An-Kimi Kecho pon ahoklo pirthe monit rengtik unahut kerengji aphan saiketiki akenang sotbino bonta athe asang kemisenji kepalongji aphan lake arna mari dengsi do lapen saiketiki unahut Okran anparta botor bokan la kaddukawe ke arnamari dengsi dobinong. Lason Throksi Rongtharve Baptist Church amondoli arat sai tiki si non chirimchi bivet si pini mondoli si chingrum si angdi si arnama hirjume chohangpon. Pastor Birentimong pensi mai charipon anparta Rongtharve Baptist Church Youth Department Worship Team pen arnama phan kirolun ke kan pensi mai pangchengpon. An-Kimi Kecho Amei Samson Taro NKBA mate Ningkan Baptist Association abarim Amei Pupen Bible Ingdeng KN pon lake kalakha Ingdeng pi inkora nerkep Ingdeng so inkora trokalong pen athe pi KN pon sok kerot aronga je aphan athok hei pu arnamalam jumesen pen thanpon Anparta An-Kimi Kecho Amei Rongtharve Baptist Church Deacon Board mate keja tum pen members do anatum ningarong pen An-Kimi Kecho Amei mesen pen talon pon sini tum aholo moi ta pastor ni yeteng pen aprang ke neto adon taong e An-Kimi cho program na puson sa adon chang pon samek la kapasitangon e pen jok nili tum ma ke ongdung pen chingrum lo na adon ma ke cross party ta sab siksak luchet aposine tum ke edon pen mani pharu siwa tangka pata me arnamalam arjulong pen birta me pai thang ilongji la salami tum ka matha pen posi ni tum adon chingrum pen mangi chusida se nong chingrum pet pen elong chingrum nang posi ni tum surina Throksi Ningkan pen piningan Khre Throksi Ingdeng anlo asini tum ke phacheng speaker hal suni tum ke richumili hamunle pastor lo aprang NKB evangelist lo muya singtron alangle pansin tum hangdam cheng lo an mi joy jai make program ke cheng mangke on ligi thanji la han lo si pining surini reng ko da thom mationg pini tarik krep ho sini tum Rongtharve Baptist monduli pen pini An-Kimi Kecho bola bakso ajai mek otai Khre Throksi an Aphong nilitum chupon lo la si aprang si nilitum ke la han lo ke cheng hot ke la han lo sinilitum adon la sansi nitum chupon reb lo setame nitum non ga don do lo posi pen non ilitum le pinchong bong kali la po hako pen sika pinchong tekang phurkimu posi nilitum chingwai lo monduli dikon bor tumben pen chingwai si bukali lo non bang adon da do lo posi ilitum adon tin ba bang chore ba mang un ilo la si kidu ke plang ta do la pen himejang re ta do posi ilitum monduli si chora pen nang kun ilitum dikon bor atum pen ilitum chingwai si ilitum batai Khre Throksi na Aphong piningan nitum choklong lo ho Chokki hola pen Sonjit Crow Karbing long life